يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ТӀабранис дийцинчу сахьихь долчу хьадисехь: «Аллахьан дукха езаш йолчу Ӏамалах ду бусулба адаман даг чу хазахетар даийтар а, халонгахь бала хьоьгуш волчуьнга бала дӀаайар а, иштта а мацалло гӀаддайна хьийзош волчун ницкъ ма-кхоччу цунах мацалла юхатохар а, гӀаддайна декхаро хьийзош волчун хьайн ницкъ кхачахь цунна декхар токхуш гӀо дар а». Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихь Муслим чу деанчу хьадисехь: «ХӀокху дуьнен чохь цхьа хала волчуьнгара бала дӀаайинарг мила велахь, Аллахь Дала кхана догӀучу къематдийнахь цу адамах бала дӀаойур бу. ХӀокху дуьнен чохь хала волчун гӀо динарг мила велахь, ницкъ кхоччу агӀор цунна гӀо динарг мила велахь, Аллахь Дала хӀокху дуьнен чохь, къематдийнахь гӀо дийр ду цунна. ХӀокху дуьнен чохь шен бусулба вешин сакхт, цуьнан ледарло шена евзачу, и хьулйина, и къайлаяьккхина, и Ӏора ца йоккхуш хьулйинарг мила велахь, Аллахь Дала кхана догӀучу къематдийнахь а, хӀокху дуьнен чохь а цуьнан гӀалат хьулдийр ду, къинош къематдийнахь а гуч ца догӀуш гечдийр ду цунна». Иштта аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «Аллахь Дела шен лайна гӀо деш ву-кх, и лайш вовшийн шайна юкъахь гӀо деш мел бу». وأهدت له لمسة حانية.